specjalnie bardzo subiektywny. Zależało mi na tym, żeby pokazać, że filmy dokumentalne i też prace naukowe nigdy nie są obiektywne, zawsze są przefiltrowane przez osoby badacza czy badaczki, filmowca, filmowczyni i tak samo tutaj mój film jest bardzo naładowany emocjonalnie i opowiedziany z jednego punktu, z jakiegoś tam określonego punktu widzenia, także można się ze mną śmiało nie zgadzać, ale myślę, że jeden z punktów, które chciałam zaznaczyć, to jakby jak bardzo dużo w tej historii jest wątków zawłaszczania czy dominowania jednej grupy nad drugą, gdzie najpierw mamy historię Kaszubów i kolonizacyjnej podróży do Kanady i tego, jak oni są jakoś wtłoczeni w historię Kanady, później tego, jak Polacy ich kolonizują,